Hello, changsa rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-na. Da·al Gandhi Jayanti ong·a, dakeming da·al pringo anga ong·kata, gualeachim da·alde marathon race-ba organize ka·enga municipal office-ba. Dakeming iano na·simang nikna gita man·gen, bi·sarang katenga, angaba skang katachim da·o, indiba da·ode man·jajok, practice-ba dongjamo. Dakeming da·al anga kamara re·su, maibani, maiba, maike man·gen, municipal office-o bisong wall donga, uno on·chak painting ka·ani kam dongana, uno aganata una da·o uchi re·angenga. Dakeming da·al mikkaoa, dakeming seng·enang ina man·jajok, da·o almost 7:30 ong·aha. Dakeming mamaming ka·gen, mamade uno angko nisoenga, gajing ramon, tinalion angko nisoenga bia. Dakeming chinga sakgni re·angeming ka·e da·al bon·atna gita jotton ka·gen. Maina bisongde da·o, I mean, da·al bisong upload ka·na nang·enga mo, dakeming saksa jonggipa salchang donga, bia mija ka·achimna, indiba bia man·chakjengano saksande mo. Una chingko, angko bia request ka·a jambu, bia contact ka·eming dakchakna aganata una da·o re·angenga. Dakeming kemako bi·atna gita skenga gisik ka·tongchi maina anga mama Bronina maibako solengachim, bina special gift-ko solengachim indiba matchoatna gita man·jaenga maina anga habi jabi kamrang dongeming mija sakamjok aroba eye flu ong·a. Uno antisarang kam ka·na man·ja, dakeming club-ni gitaba cricket tournament organize ka·a, unoba antisa ong·pilaha, unoba kam ka·na man·ja, dakeming aro office-ba re·anga donga, dakerang dongaro, office kamrang dongaro una, unoba baitaba antirangde re·angjok, dakeming kamrang ka·nade man·jaenga, indiba man·o man·o unti unti ka·ede donengamo, matchotna bang·jaha. Antisa name ka·ode matchotaigenokmo. Unigimin anga kemako bi·atna gita skenga. Maina saobarangde nisoenga, mitamrangde ango singatenga, saon angko grongoba, angode singate mijarangde ai, amika matchotkuja ma ura, nakenga romo. Unigimin angade gisikoba dukde ong·a. Untisa maina kamrangko ka·na gita man·a. Una mamung ong·ja. Ka·ade ka·gen jokona. Indiba anga dingtang dingtang kamrang donga, office-rangon bon·chipenga ong·ade. Maina uba important ong·a. Unigimin uko ka·chengna gita nangamo. Indiba maidakgen. An·ching office-rangni kamrang dongode degen dakaia. Late ong·aiamo. Kamrang documents-rang habi jabi tarina nangode maiba dakode late ong·aia. Dakeming sokaha, biapde ia ong·a, dakpile rongtala bisong namen maintain ka·aha. Namen kusi ong·a, bisongni kamrangko nikeming, dakeming ia daksnenga da·alde, aro mikkaba wajokna aramrangko na·simang nikenggenok, surian dimenga dakpile da·onan. Dakeming mama baksa paint ka·na amenga sakgni, hai niaibojok. Da·o paint ka·na maibade matchotna bang·jaha, dakeming angni maibade ian iagipa ong·amo. Iako anga tarienga, paint ka·enga, dakemingde mama uchi ka·a, dakemingde da·o ka·kuenga. Ia re·suni salchang donga biaba, mijarangni ka·a, indiba matchotna man·ja bia una chingko ong·amata, chinga bikdake ka·echina, dakeming da·o anga iako matchotaha, matchotade bonede matchotkuja indiba untisa dongkuenga dongade, indiba ka·sine mabitagen, somoi donganimin. Ka·sine anga dakagen, dakeming mamade uchi ge·sako matchoteming. Ge·sako ka·skaengamo, dakemingde salchangde uno ka·enga biade. Dakeming, hai da·o mesokata unti, dakemingde final matchotoko unti na·simangna maibako da·o atamengaha, final-ko mesokatainok aro da·alan last ong·aha, salsa chingna somoi on·a, dakeming uni gisimin ka·na nangenga. Dakeming Bang·e difficult painting-de ong·ja, simple-sa. Una matchotna am·aiaha. Da·o hai na·simangna on·tisa mesokana, dim da·tango dikdiksaman na·simangna gimikkon mesokatgen ge·sa ge·sa dake. Mo. Ia angni ka·gipa dakple ere detail ong·ja, cartoon dakesa ong·aijokona mo. Una iako simple daken tariata. Temde alamala maiba donggen. Habi-jabi iano uno maibarang donga daka uko on·eming donatagenok. Teming iako mama ka·a. Mama Brendas ka·a iako. Swachhata Hi Seva dakgipako. Temde Mahatma Gandhi-de kusi ong·ana bide dakple. Da·al biko name salani nak kusi ong·a bide. Mama sale ia mamade ia. Mister Mama Brendas. Da·o iako sengena. Mama iro maiko senga? Ya, recycle, reuse aro reduce. Reduce ma? Recycle, reuse, reduce. Bilongen ama mama salade. Ga·su daka mamade. Mikronde nikjaengena, chosmade ra·bajakon. Dako nan salade ga·sua bide. Ian ga·su. An·ching Garochi ong·ode maike talatgen? Recycle-kora? Garochi dongjakon de term mo? Dongja, recycle de. Oe mo? Maiba English dokane de recycle, reuse. Jakkalpilbo reuse de. Jakkalpilani, oe. Oe, jakkalpilani. Temde reduce. Reduce de maina agangen? Reduce-kora komiatani mo. Komiatani, oe. Oe, de maiko komiatani sei. An·chingni jakkal taikalpilgipa recycle ni. Oh, recycle de, oe. Ukon agana machma. Recycle. Recycle. Changsa jakkalima aro jakkalna man·gipa mo. Dingimde iakode Salchang, Mister Salchang taria ga·sua bide. Iakoba bian tarijok. Wet waste, dry waste, sanitary waste aro e-waste. Salchang iara maia? A·gilsak ong·aia mo? Oe. Shape art mo. Uko sege man·oba? Ningon? Jatchi sena mo? Art-ni maiba rikingrangode maibarang donga, pulrang donga, bolrang donga danang silaha. Kam dongkuema? Dongkuya. Ya, maiba bolrang. Oe, oe.